Whawhitai wasa pa mai lo o tau soifua Manuia. I lo o tau lātō i le ea. Lo o tau lātō i le ala. Male lātō i le vasa. I le sautia mai ma lo tau waa wa tau mai i le ngātai whale o le tala le lei. O le mea lea siu whawhonga o le tai au fōu. E vi i atu ia i le tua wai au le mana ma le Malosi malava. A wā ia whai o le nei aso ma oe ma le nāno langi. Ua whātasi mai ai i a te oe i lau wholanga. Ia vivi i atu ia, pati alo nā lofa ma lo nā ngalelei. Ua to ai tau no u le Manuia, ai le o mala. O le mea lea, o Maia, tātou Tapua'i atu i le Atua. Maia ma lo uoratanga. Wai ea se o te whewhe ai. O le alii. O le Malosi e ilo uola. O te mātuaia ia te au. Te talo o le anganga Paia. Le tuelo mātou te mā Paia. E vi ia lava lo walofa ma lo wanga le lei le nei tai au fau. Whawhitai le Malosi wai fō ina mai a te i mātou. Whawhitai le tamau ainga o le tala le lei e tupu e mai a te i mātou. Mātou te vala au le Paia ma le mamanu o la hawa fio. Le anganga Paia o la hawa fio. Whāpaia ina mātou taito o tasi ma le nei Sauniga. A fio mai oi le anganga Paia. E whai matai ala mo le mātou nei Sauniga atu i la hawa fio. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angang sa. Ona o Yesu Keriso lo mātou walii, malo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ma ngangana wha Peritania. Ua o whatuatua I le tua le tamā, o le ona le Malosi malawa, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whatuatua fo I a Yesu Keriso ulo na alo I tasi lo Tatou wali. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai a Maria le Tapua'i. O le na pua ngā tia I le pule apona tio Pilato. Sa whasataroina, sa maliu, sa tanumia. Na o ifo I se oli, o le ase tolu na toi tū mai ai na ye oti. Na whioa I le langi, o lo nofo o ia I le tū tamatau o le atua le tamā. O le e ona le Malosi malawa. O le a toe a whio mai o ia e whamasino I e ola a toa mai e uoti. Ua o whatuatua I le anganga Paia. Ua o whatuatua I le e kāresia Paia e au whia ainu uma. I le marimafutanga o le au Paia. Ma le whamangaloina o angasala. Ma le toe o la mai o le tino o le tagata. I le maleona e Tuavao. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your gifts we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O Tatou talo sanga, o le amolia le a fionga I le tiakono sa ngala whae te te manu. Se yo tatou te talo. Le pule au a oe o le langi ma le lalo langi. O le mata isau o le foafoanga sa lilo I o mātou manatu. Ua uma ona e tuu laupule ma uma foi ona e tuu matamanga. Mea e ngata ai I mātou o le ngā luenga au au. Ma le mea e wha ua wina e oe o le atua foafoa. E langona alea ngā wha maulalo I o luma. E whai aia o lo wātari o lau au auna. E whai maleo o lau au whaafonga. A o le atu nuu ma le atu lau lau.
o lau whanau wha le whātua o e taritonu i a te oe malofi na ngalo alofa. Se i wha leo ina sa mātou whawhitai wha le a au. Mātou moli mauina le ali ie, ua mātou le mai loa po whea e a matatonu ai sa mātou upu, a o sa mātou tala whawhitai. Aua ua tau whailangi mai i to tonu i o mātou loto wha al whātua. Le maua lunga tele e le a eina, le lau tele e le opoina, le loloto mātou te le tofuina, o loua lofa, o loua ngalelei. Le atua sila sila ma maoe ma le atua oi le mea nei. Tauia o sa mātou upu e wha leo ina ai le whawhitai. A o mātou loto whea ngai ma oe. Ua e sila fia maina. Ta mae o le au ngani i le neiva enga o le aso. A o mātou whea ngai ai ma Sauniga whawhitai i o ruma. Liu i liu alo maia o fufonga lofa. Ma se i e amana ia la mātou tangi atu ma la mātou whawhitai atu. Tau lava ina talamasi nei ai le alofa ina atele mai lava i le amatanga. Se ia o Omai i le nei tu aso. A o mātou ai ma feinu i lo tino ma lo Tapua'i. A o mātou pūno no wifo ma whanau no o mātou ulu i luma o lau fio. Ta mai o le upu tau tino lava, o i mātou lava o le whanau o le angasala. A o la mātou whawhitai tū pito lea i a te oe. Ono o lo alofa tū noa lava matatoe. E te talia i nā i pēa i mātou o lau whanau mātou te whape atu. Hava le ta mae, liu liu alofa maia o fonga alofa. Ma e whaafonga ina la mātou whawhitai o whaia nei. Whawhitai le atua o na o lo mātou watonu. Na o mātou wheola ma whananau mai ai. O ātala anga o mātou tūpu anga o tua a ma tua a se ia o mai lava i o mātou mātua. Ua o mai ia i mātou ma mātou whanau. E tasi a le mea e mātou te whaaleo ina i au ngā tūpulanga e fia o Samoa. Ua au lia i lau pule alofa. Whawhitai. Whawhitai ua mātou mōli mau atu ma māta mata le atu lau o Samoa. O le leo ma whaamuli mai i o mātou whanua ma o mātou whaasinomanga. Whaatasi ma i mātou o no nofo ma au ma watu ma aitau ma lele. Mai so o se tafa o le lalolangi o mātou au auna ma tau tuai. Se pule alofa lava ina a le mawhai o na mātou whaamatala ina. Lona sili sili ese. Le atu wae o le atu nuu. Le atu wae o le ou le ekalesia ma mana ma le ekalesia Paia ma le ekalesia ma ma. Whawhitai. Ina ua FAITAU ina Samoa. I lalo ifo o lau pule whaaso alofa. O tini ai lau o le whaamoe moe. A tai o lo malo, tai o ekalesia ma talitonunga uma i a te oe ai maise o tangatanu. Se i whaapito a lava sina FAITAU o tausanga o le ola whaare soifuanga. A o se aso o se itula o se minute o a lava uma fuafuanga na fuafua ina. Whaafetai ua e whaalao ina ia taimi tāua. Se i wha ea i fuai mata o Samoa au i a te oe, o le atua o malo. O le atua na e whaatana le leia o mātou mātua matua a. Se i o mai i le aso, wa se lau ma le iwa se furu aitau sanga o le tala le lei, a lau wa fio i a Samoa. Se alofa lava ina a tele lo na whaapare pane. Whaafetai.
se whaafetai. Ua mātou winu, ua mātou ua ai, ua mātou ua ofu, ua mātou whaalongolongo, ua mātou tau mawhai e whaataitai, ma mātou tau mawhai e tau atu, o a lava ala o a mātou tau tinonga ese. Mātou te whaafetai I lo wanganga aua, o le Malosi lilo lea o lo ona whaatino ia mea uma. Whaafetai ua mātou mori mawatu I whafonei, I le patia whaantasi e lau whanau wha le whaatuatua I tala le lei ese, ua mawhai o na tu whaatasia I le polokalama lau malo atunu. O I mātou umalawa nā ua ta ua o tangata Samoa. Ua wha leo atu I a te oe le taulanga whaafetai I a lo atunu. Se atua lava oe ina a maofa. Pe a fua I lea I tui o le atunu, pe a fua I lea I tui o I mātou o lau whanau I lau fio. Se whaafetai I lea lofa tu noa ina a tele. Fua o Manuia e le tau Faamatalaina. Awa ua o mātou maua, ua mātou faa o ngaina. Ua mātou wofo I nātu fo I se vaenga o ia lava Faamanuianga. Se ia mātou talamasinei a I lea nganga lofa o lau fio, whaafetai. Whaafetai ona o lau fe au fola. Awa o le manu tūtula au lea na au Maia mātou, mai o mātou tua a se ia tini tau mai I le neitae ao o le tala le lei. Se alofa ina a maofa. Se alofa ina a tele. Se alofa ina a whaapalepale. Se alofa ina a ono sai o le alofa o e ta maa whaalelanga. Whaafetai te le lava. Whaafetai le ngā luenga lo wanganga awa o le taitai tama leo. O lo o whai ma o mātou malua papa pe a whesoua ina mātou whaai unga. I le vāo I mātou o le tangata o le tasi I le isi. I oe lea li ie. E le aise mea o lau foafoanga I lo mata I sau na whaia. E le tonu ma wha maoni awa o le atua lava oe o le amatanga ma le ngātaanga. Whaafetai le ngā luenga lilo o lo wanganga o lo ngā lue pea I totonu I ata I mātou. E whaavai ai o mātou loto, au le o nosai, au le whaapalepale, au le loto whaamangalo, au le loto whaangalo. Ai se manulo wanganga o lo o lautua I nā ai lo mātou wola tau mawhai whaale tala lelei. E afu ai la mātou patinga I le neitae ao. Whaafetai le atua I lo alofa, ma lo wanga lelei. O la mātou whaafetai sidi e fo'i atu lama I a te oe. Awa o oe lama o ke riso lea. Na ofo ina mai lama lo soifua Paia ma le mamā ma le ato. Se I whaai loa mai ia I mātou o lau tangata whau. E te le mawhai ona e tu una I mātou ia whanu. A ua a apa mai o a ao se I opo po atu le whanau o le tangata angasala. Se I tau a mio tonu ina I lau a mio tonu. Malo maliuti ngā e ala I le koluse ma le sātauro. Māta ngā malo toto na malingi na whaamomomoina a musia ma tangata waleina. Talu lou alofa. Talu lou titi faitama. Le atu ai o Samoa. Whaafetai tele. Pangalawa lea o le Ifoga lo watunu, le Ifoga o tangata. Mātou te tau tatala atu lava. Ma le loto whaamaunalo I o luma. Awa ua le ai se tasi o I mātou, mai lava I le taiulu o le atunu, se ia o lava I se tamaititi iti o Samoa. Mātou te moli mau atu ma le whaamaoni I o luma. O I mātou uma lava o le whanau o le angasala I mātou. A o la mātou whaolo olo ma au lea pe a whai e tusa ai ma lo whina ngalo alofa. Se I tatala Maia, lo alofa tu noa lava matutoi. Ta ui ai I mātou o le whanau o le angasala.
Ma se i taua mi o tonu ina ai mātou I lo fina ngalo whaamangalo. Whaamangalo I mātou uma o le vā o le tasi I le isi. O mawhauwhaunga o mātou loto o upua o mātou ngutu o whaatinonga o mea uma. Tama o le mea lava ua mātou whaia isi. O lo mātou whaia lama lea I a te oe. A o la mātou waungani. A lofa mai ta mai. Ta lia mai la mātou wolenga. Whaamangalo I mātou uma I lo lofa. Ai mātou te le ia ungani I a te oe o le atua o Manuia. Ua umalama ona e fola fola I ai mātou. O le ase mea mātou te manao ai. Ia o mātou I atu e ala I le suafa o lo walopele o Yesu Keriso o lo mātou o lii ma le tongi o. Se I e Faamanuia mai I mātou. Lo watu nuu, lau whai ngā mālo, o utanga tānu, o I mātou uma ua taua o tangata o Samoa. Avea ia le nei celebration ma le nei Faamanatuga fia ua moli mauatu ai I le atunu faamuli mai. Ai mai se fo'i o lo mātou ai tau malele ma su e pola atu I mea o mātou o au mawai ma mātou whanau. Tamae se I e alofa. Avea ia le nei century ma le nei lou ma le nei fuata a o mātou iai. Pe a tusa ma lo fina ngalo. Faa o ngā tonu ia I mātou e whai mau mea whai ngā luenga pe a e fina ngaloai. O lautala le lei moli I whale sā ma whale Tapua'i, ma so o se tafa o lau ngai nai. O au auna ua totofi ua pani ma wha au mo le whe au fola lea. Tamae, o la mātou tatalo wha tangata wha alongolongo. Iai pea le taita I ngā loa nganga ma lau wha au. O taitai o lo watunu mai lo nao se o I o nai. Lau whai ngā malo mai lau pāle mia se o I lana kāpeneta ma lau pāle mene. Ai mai se o I mātou o tama whanau o le atunu. O la mātou tatalo I le nei tu aso. Tamae au e te tu una Samoa. Ai a whapea o nā li ta I pea lau o fio I le sāfolau o Samoa. I so o se mea o anga I ai, tau pulenga, o atina enga, o mawhauwhaunga, ma fuafuanga uma. Whaatonu fo laupea lo nganga I ai mātou uma. Le fusi o lo e fina ngano e fusi ai lau whanau whaale tala le lei. Au maia lea mo Samoa. E fusi ai Samoa ina ia tasi I lo walofa ua uma o na fola mai. Faamanuia la ua fio I le atunu. Faamanuia foi le au mau o tangata o le malo Samoa I so se tafa e iai ma I mātou nei. A o mātou whaale watu la mātou tatalo I le nei vaenga o lau Tapua'i I le taitainga lau au auna. Tamae se I e alofa. Faasifo lo alofa faamanuia mo I mātou uma. Ia awane I ngō tounga, le wha moe o mātou mātua ua moe mai I tia sā, matuunga mau. Mātou te wha wau, le wha susulu atu o le la mepa o le alofa tu noa o lau fio. Mo I mātou mātou whanau, mo nei, tae au, mai e lua. Tatalo I lau wheau fola wha le tala le lei o le ne yaso. O whea lawa le mea o puru naunau ina ai, le tō whasi wha le anganga o lau upu fola. Le atuae o le le launga o le pulela. Wha matala loto Ifoga I le manafetalai o lo ngā. E iai lau wha manuianga I au na fola. O lo mātou talia ina o lo tino ma lo toto. Se I whai se ai o lo mātou wha pe atu. Ta mā wha awhitai mo le wha mangalonga o I mātou uma. Talo I lau o fio, le wha moe o le neile I te o. Le wha moe o lau ngā luenga o lo lupe nei. Mātou te tuu ina atu o mātou wola fia au na pea ma fia o ngā mo oe. Ia whaia ona o lo fina ngalo ai au alawa ona o mātou lotu. Le mātou Sauniga I le nei aso, Tatou malau fia. Ia I umea uma,
i le vi inga e sili ma fo'i i Atua. Whamanuia le Tapua'i ngā loa tunu. Whamanuia i mātou uma. O la mātou tatalo lea. Se taimi o le nei aso, tu ta ape fo'i manisi fuafuanga le tangata. Muri auroa ina pea ia i mātou e loa lofa ma loa manulei. Manuia le celebration whea ngai ma Samoa. Ia iai le whaamanu malunga loa ngā Paia. Ta pena fo'i o lau e kālesia mo whono tanga e usuia i le ai o lau e kālesia i Manua. O atu ia o e usu whono ma loa nganga usu whono. Ia vangaia lau tala le lei ai aua lava o mea o le tino e mate lai. Mātou tatalo i lau fia. Tatou maoe, ia hi uai mea umai le vi inga e fo'i atu i Atua. Ono o le suafa o Yesu Keriso, le li i ma le whaaola ua o le maunga ni ai. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Oh
Whaitawina a whionga Paia le Atua. Ngangana wha Peretania, man ngangana wha Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. The Gospel according to Luke, chapter 12, verses 1 to 21. The Gospel according to Luke, chapter 12, we will be responsibly reading from verse 1 to verse 21. Let us hear the word of God. Meanwhile, when the crowd had gathered by thousands, so that they trampled on one another, he began to speak first to his disciples. Beware of the yeast of the Pharisees, that is, their hypocrisy. Nothing is covered up that will not be uncovered, and nothing secret that will not become known. Therefore, whatever you have said in the dark will be heard in the light, and what you have whispered behind closed doors will be proclaimed from the housetops. I tell you, my friends, do not fear those who kill the body, and after that, nothing more they can do. But I will show you whom to fear. Fear the one who, after killing, has authority to cast into hell. Yes, I tell you, fear that one. Are not 5 sparrows sold for 2 pennies? Yet not one of them is forgotten then in God's sight. But even the hairs of your head are all numbered. Do not be afraid. You are of more value than many sparrows. And I tell you, everyone who acknowledges me before others, the Son of the Man also will acknowledge before the angels of God. But whoever denies me before others will be denied before the angels of God. And everyone who speaks a word against the Son of the Man will be forgiven, but whoever against the Holy Spirit will not be forgiven. When they bring you before the synagogues, the rulers, and the authorities, do not worry about how or what you will answer or what you are to say. For the Holy Spirit will teach you at that hour what you ought to say. Someone in the crowd said to him, Teacher, tell my brother to divide the family inheritance with me. But he said to him, Friend, who made me a charge of dividing over you? And he said to them, Take care, be on your guard against the kinds of greed. For one's life does not consist in the abundance of possessions. Then he told them a parable, saying, the land of a rich man produced abundantly. And he thought to himself, What should I do? For I have no place to store up my crops. Then he said, I will do this. I will put down my barns and build larger ones. And there I will store all my grains and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have ample goods laid up for many years. Relax, eat, drink, be merry. But God said to him, You fool, this very night your life is being demanded of you, and the things you have prepared, whose will they be? And verse 21. So it is with those who store up treasures for themselves, but are not rich towards God. Whaitawina a whionga Paia le Atua I ngangana wha Samoa. Evangalia LUKA I dona Matafeo se fulu malilua. Whaitawina o le whaiupu mua e whangata mai le lua se fulu maritasi. Evangalia LUKA I dona Matafeo se fulu malilua. O lea o Tatou na FAITAU whaua wa iai mai le whaiupu mua se ia whangata mai le whaiupu lua se fulu maritasi. Ua pota mai le motu o tangata e tō tele,
A o whaia ia mea, ua la tau whasoria iai, o na o atu lea o lana launga i ona soo, ia au tau matua alo ese, i le mea whawhete le au wharisaio, o le whawhia mi o tonu lea. Wa ele ai se mea o lo ufitia ele whaalia. Ele ai foi se mea lilo ele whaailoaina. O lea foi, o mea uma wa o tau whai atu ai i le pōri uli. E longo ina lea i le malamalama. O le mea foi wa o tau tala le mua atu i afe afe. E tala ina lea i lunga o whale. Au te whai atu ia te outou na Au au atu te mātatau ia te ilatou o e whasioti le tino. A mawaile, o le ai se toi mea lātou te mawhaia. Ai o te whasino atu i a te outou, i le tau te mātatau i ai, i o tau mātatau i le atua, a mawai o na whasio te ia, e ana le pule lafo atu ai i kena, e moni o te whai atu i a te outou, i o tau mātatau i a te ia. E le FAITAU ia e a Manuiti e lima mafua i a rase lua. E le ai fo i so lātou e tasi o ngalo i luma o le atua. A o tau la ulu lava, wa FAITAU lia o Maia, wa tau te mātatau, ua sili o tau i Manuiti e tele. Te whai atu fo i a te outou, o se ta ua u i luma o tangata. E ta ua fo i o ia e le atali i o le tangata i luma o a ngelu a le atua. A o le whawhiti mai i a te au i luma o tangata, e whawhitia o ia i luma o a ngelu a le atua. O se la fo i se upu i le atali i o le tangata. E whaamangalo ina lea. A o le whai i le nganga Paia. E le whaamangalo ina lea. E a taitaina o tau i sunako mali i mawhai pule. Aua tau te popole i se mea e pui pui ai o tau, po se upu tau te tau tala atu ai. Awa e a o ina le nganga Paia e a te outou i le alawa i tu aso i upu e te tau o na whai atu ai. Ua whai mai Jesu i le tasi mai il moto tangata, le awa oe, i e whetala iana i la uso, ina ia vainua ina mai le tofi i a te au. Ua whetala i atu o ia i a te sole. Wai e a le na whai atu ma whamasino ma pule i a te outou. Ua whetala i atu foi o ia i a te i latou. Ia leo leo o tau i a te o tau. Ona o le matapea pea. Awa e le ola se tasi i le tele o ana mea. Ua i a te ia. Whetala i atu o ia i a te i latou le whataoto. Na fua tele mai i le whanua o le tasi tangata mamoa. O na manatu natu i folea o ia ua whapea. Se asa mea o te whaia. O wae le ai sa o mea e whaputu ai fua o au whatoanga. O whaia ne whoroia, o le nei, le mea o te whaia. O te saena o whalesaito, ai whaia i a tele. o te whaputu i ai au fua ma o mea le uma. O te Faasifo fo i lo wanganga e. Ua ia te oe me le i tele. Ua te wina mo tausanga e tele. Ina nofo file muia. Ena ia ai ma ia inu. Ma ia e oli oli. Ua whetala i atu le atua i a te ia. O oe nā le vale. E amina tūro nganga nei a te oe i le pōna nei. Ai whai mai mea ia e sauni. Ma le whai upulua se furu maritasi. O lo whapea fo i le whapitu oa i a te ia. Ai le mau oa i le atua. Manuia mai o le atua i le FAITAU wina. Malo tātou whalongolongo i ana whionga Paia. Ia tu mau pēa o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. Aore ia matalia o le tātou launga ni nei au. Yo e moni o le wala au o le atua i le soifua ma le ola o le tangata. E le whaia so tātou loto. A o le atua ma lona whinangalo.
Peina mia ele atua le uso ia sia sau sia opo. Le tasi o paanga o le siwafonga o le tai o fau. Ua fai I langi o le turingasia. Whapena foi le tina ia silila. Wa a mia ele atua lona soifua sa Tapua'i. O ia foi o le tasi. O se tina o paanga o le siwafonga o le tai o fau. I lana whanau le whamaisenga le atua. O lita, sila, mamene, ia whaatasi le atua mautau. O le launga I le suafa manu malo, o le atua le tamau le alo, ma le angang paia. Ona o le aso o le tala le lei, fe mai o le sio whawhanga o le tai au fau o le atua. To ai tau nuu I le so I Faamanatu inai, I lau ele o Samoa. E whanau mai o le tala lelei ua iai o le atua I lau whanua o Samoa. Paulama o le whaatali le atua o le taunu uatu o le tala inga o le tala lelei. E winga ia Yesu Kiriso. Ai o le tala lelei ua avea lea ma wha o le tanga ia te itaua. Fe mai le maua toi ino Samoa yasu ia. Mo pongi sama ua matua I loti. Faitau lang sala. Awaso nei. Foi mai ua malama I le tala lelei ua matua ai o le whaoratanga. Ele o le sale na o le siwafonga o le tai awhau. Ele o le manatu whaani whiriwhilia whau I le na o le tua. O le siwafonga o le tai au e whau I le whaalongo o le tangata. E maua ai o lona viinga. O le whetalainga ne atua I te tonu ia te oe, e pui mataita I ai o lo wola whatama. E pei o lana tausinga, I la lofa mareanga lelei. A le tala lelei e iai le whatua tua, mai e te. Ai o lau whiriwhilinga lava, e te sa ili I ai. E pei o na Faamanatu Maia Yesu Kiriso ia te I Tatou. Tauma fai foi o Fariseo e ave ese mai o le tala lelei le atua mai ona tangata. Pei o le tasi le nā o le whamai na tingai nai le li whaola. Ina ia tau whawhao le mai pisia o le lato o le tangata ua manatu I le lalolangi. Ai le loa le tua. Ai o le launga mo I tātou le ni aso ron matua I whapea Luitau ma Malosi. Luitau ma Malosi. Ona whiriwhiri ai leo na whai upe valu mariwa e whapea o te whai atu whai a te AUTU. O se taua ilu mo tangata. E taua whai o ia e le ata li o le tangata. Ilu mo a ngelu a le atua. A o le whawhiti mai a te au ilu mo tangata. E whawhitia o ia ilu mo a ngelu. O le atua. Na awina mai e le atua no nalo e maliu mo tangata Omai le lalolangi awao. Maua foina atu le whaoratanga I tangata Omai le aise te tongi. Ai te tau lava I le tangata Tatou tasi ona fili petalia pele ai. Le ofo awina mai e le atua. Na whaamatala manino lava e Yesu, ai se tasi e tau ta ua I luma o tangata. Nā te whaailoa foi o ia I luma o a ngelu o le tua. O le tangata e whaailoa atu le whaatuatua I a Yesu. E mawhai o na whaatuatua ina ma le taritanu a atuatoa. O le a whaailoa atu foi a Yesu I a te ia I lea lava tangata. Le whaatuatua o lo olai o le tasi ma le tasi. E le taimi e whawhiti e le tangata I le tara le lei I a Yesu. Ai malama pe lava le tua o nolonga lue pe lava I te tonu o lo tatou ni ola. O le lalolangi o puapu ngā mo whainga tā o lo iai. Ai o le tala le lei I a Yesu fe mai e toi mawai o le so tanga o I tatou ma le tua. E ui lava na lei loa mai I le amatanga.
Ai sa iai pe lava le anga le leo le atua, e hao mai lava i le aso nei mātai au. A le whamatalanga o fofongi e whapea, o le tūlanga o le tangata teito o tasi i luma o le atua. Ua iai Yesu i lona ola atu toa. Talia o lona maliu, talia o lona toi tū. Talia lana whaamangalonga. Fuai o lona ola mo Yesu, ina ia ngā lue ma ia mawai le ola manuia. Au i lato uma o loo whatua tua fo i matua i le tua ma whaalango lango i ate i a whemai Yesu e moni. E ese le whaingo fio i le ola i te tonu. A e whainga tā o le muri atu i ate ia. Ona fo i o lo whitai ia i lava i tātou ma le olanga nei. E lu ngā la loro tātou waka. A whemai au sila sila atu Yesu le motu tangata e tō tele. O lo whātaritari ma whanongo longo i ate ia, sa ia la patai atu i lona au so, si whawhongo o le tai au fo. O oe. Wa la patai ia Yesu i le nei tai au. Ia e whaai tete i le whalaua whawhawhetaina, o tala se matua inga e mai whafo i ate oe. Neo le whesili. Whape whea ona e tari atu nei pupo ngā mwhangita. Te talo i le tua. Na te au Maia i a te oe o le ata mai ma le mana malama e mauai le sootanga ma le tua. O le tāua lea. E tāua i lo whaamangalo atu i le tase uso a tangata. E peo na e tautu ai i le sami e ama le lau ele. Amu ia oe si wawhanga le tāua fo. Wa longo sa moa ma le larolangi atoa i lo leo. Wa e momoli o oe le fua mua momoli o le tala le leia le tua. I tuli manu e whao a sia ma le larolangi atoa. A whemai Yesu sama vali i le wha maoni. Ngā lue e puno wai. Ai a whātia whai o tau i le mativa o le au wharisaio. Whemai Yesu awa tau te popole. O te whaatasi a te otau. Ai sa le mawhai e au wharisaio o na nā tia o lo la tau wanga le anga ia Yesu. Tau mawhai lawa e tau toso le papuni awane i loa lo la tau wanganga. Ai whemai Yesu o mea umalawa te tonu o le pauli uli e toi ata ngia uma i le mana malama. O tala fo i tua i le polo wa pau whemai Yesu e toi ata ngia fo i lunga o tumutumu whale. Ai wa whai loa manino mai e Yesu i ate oe i le nei tai au. Whemai e ese le tāua man wha mausali ina o lo wha vai e mare tua. E le tu mau le tangata i le mea tasi. Ai o le tala le lei ua avea le mafusi pau ma ofu o le whaoratanga. Se vai o le savalinga o le tala le lei. Le ufi o le whatawhata. Ma le pūlau i lo wau. Whemai o au mea tau e te savali ai i luma o le tua. Si o whanga o le tai au fau. Whetalai Yesu i a te o tau, i lo o tau wha maoni. Alu atu lau tau whainga malanga o tau na nofo malolo. Ai ua whaala luma le li i whaola, o lou loto le nā. I le ai se tase mawhai ana toi ave ese mai i a te oe. E o whai le au Tapua'i atoa o lopa ia malo mamani. Whemai Yesu a whaapea tātou te whaafiti atu po le au wharisaio. O le a le winga o la tātou Tapua'i atu i le tua. Whemai Yesu awa nei whaapei i tātou o e na ona tau atu lātou te ilo ia. A o lo mamao pia lava lana loto mai a te ia. O le a le whaafiti o le tangata e le ilo Yesu. Whemai o le wha moe e le ai lava se tasi na te ilo o a o le kerisiano. Lua, whiri awane i tautala i le mesa. Tolu. O le tautala e winga i le lato whai ia ma le tua e ngā tia ai mua lona maros.
Ona fautua leo o le atua le neita eo e whapea. Ona toi vaai le i le tasi o la sanga o le o langa. Aua ne i whasasei na i o tau. Ai o tau whaia o se ngā ruenga i le ola o le a mio le lei. I o tau tu watu le ola o le wha moe moe i le waru e se mai ma le mesa. I o tau tautala atu i la o tau whaia ma le atua. Ina ia toi wha ato ato ina o le waru e se mai. Ai sea, ona o le mā moe o le atua. Ai o le tala le lei e pei o le vine o le mawhala. O le la au e fisosoani ia i tātou i le tele o taimi e mana o miai o le Malosi mai le tua. Tātou te tutu umalawa i luma o le tua i rana whaamasi no ngā miutoni. Tātou te whailoa atu foi le alofa i a Yesu Kirisu. E whailoa mai foi a Yesu i a te tātou. O lona alofa malona angare. A o alu pēr whai ngā malanga e rau so o MANATU natu. Ai sa ta i pē lava i te tonu a Yesu i le vaenga i le taimi ora o mua. Tau te le ngungu. O te tu watu ia te o tau le upu malona taimi. Pea hao i ne whaafsiringia o tau te tonu maota o le tua. Ai sea, ona foi o le whale o le tua o lo o whai ai. Au rea o sili mo i tātou si mafonga o le tai au fau o oe o le maota o le tua. E le o le wharisa. O oe o le maota sili atu i le tua. Ai o lo wo atu i le wharisa e te mamoni o lau whawhitai i le tua. Whe mai Yesu o le anganga le nā o le loto o tasi i le tua. Tātou waru ese mai ma puapua ngā o le olanga nei. Lang sala ma whaaso songa ma tofta fonga. I o tātou manu malo ai. Aua ne toi pa uatu i leo langa o le loto wha paupau. Aia manu malo le loto mata leo Yesu. Mava ai e ata ia i taimi umalava. This life comes with strong challenge. And we must to live up to this challenge that we are facing nowadays. Let me read it to you one more time. And I tell you, everyone who acknowledges me before others, the Son of Man also will acknowledge before the angels of God. But whoever denies me before others will be denied before the angels of God. The good news is this. God sent his Son to die for the people worldwide. And salvation is offered to all people. It's free. But individuals still must choose whether or not to accept God's gift. Jesus clearly explained, everyone who acknowledges me before others, of course I will acknowledge them in the presence of the angels of God. The people who acknowledge their faith in Jesus Christ, proclaiming that he is the Lord, Jesus says, I will acknowledge them in the presence of my Father. On the other hand, the people who denies his faith in God or her faith, Jesus says, I will deny that too as well. But that means Jesus is not going to deny you forever. People change the way they live. Sooner or later, they will come to the Lord. And the Lord's hands are wide open as to welcome others. That is the heart of the good news. The outstanding statement that comes from Jesus, many of us, we think our walk with Christ. Walk with Christ means live in Christ's presence. Following Christ is tough. It's heavy. Sometimes we feel like giving up, myself included. But it's okay, because God himself says, I am with you every single day of your life. Si Ifoga o te tai au fo is a new voice that is heard in heaven. Angels are rejoicing in the presence of God because they related to the good news of the coming
of Christ in Samoa. We are here together to praise and to be thankful. Abide together in accomplishments of the Holy Spirit. What we can give is grace and love. The Lord has given you grace. You must pour out grace, not for you to keep, for others to be happy and be merry. Gives you love, pour out love. Serve from your salvation, serve from your faith. Allow them to be who God wants to be. The Holy Spirit will live in every believer, helping us, telling us the story about the truth of Jesus Christ. The conclusions for us today, it's very simple. Surrender to God and let God be the God of your life. And there's no cost to you. All you have to do is say, Lord, I am so sorry for what I have done. Please forgive me. And He will. Because even the disciples' testimony, it was only not to make themselves impressive, but they were leaning onto God through faith. The promise of the Holy Spirit helps you wherever you go. He is with you. May God bless you. May God's face shine upon you. May God keep you. In the name of Jesus. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, is faithful, and He will do it. May God bless you all. In Jesus' mighty name. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
alofa pe lava le mamalu o le atunu. A mai se lau whaafonga mai tu e whia o le nei lalolangi. Ioi, sa rei whaatau na wina sa tātou Faamanatuga, sa awai atu fo isi Tapua'i te tele le nei tai au fau. O le ala le whaapai malu atu ai Lotu Paia ma Lotu malu, nei FAITAU wina le nei aso. Ia whamole sa au atu le Paia ma malu o le ekalesia. E ala le Faamanatuga i wharisai le tai au o le aso nei, o le mea lea. Le ala na ua le tanu wai se Faamanatuga i tātou le nei aso. Ai sumai le fionga tau le papa, ia whai se tātou opo mo le nei aso. Ia o te manatu nei tu la o leo ua uma o na whalele pulu o le Tatou. Ma foi o na molia i le sunga le whaapengainga. Ia ua foi lapa o malo. Tatou le tala lei. O le Tatou fou e pei o na silfia le papa. Ia o le malu o le atunu. Ia vea ia le whai masulu le nei Tatou. A vea le whaamua i le Atua. Ia vea ilo o leo, mautula i atu e whai mafonga tau moli o sunga le awa. Sunga i atu ila epa whaafitai sua mali whaltua ia e tainani fo ia le tiakono. Ia mali nei no whaato o le nei e ka le sia o le sipo fonga o le Tatou fou. Ma moli atu ai le mātou whaafitai. Sunga le FAITAU. Sunga ia Samuelu Matafeo. Ia tusa upu whala i au o le nei aso. Ia mātou te manatu. Ia veia le fai matai ala. Ina ia taulu pea. Ia ua e UTU finangalo. Ina ia mau ai se ai o Samoa mo nei matai au. Ina ia whaatau nuu ai pea. Ia le tala inga o loni finangalo. Ia ona mātou manatu lea e le lava mātou upu. Ia mātou te talo. Ia maua pele soifua laure lei. Ia lana au nei malifaltua. Ia awa fo inga aluenga o whiangai ai. Ia wal tau singa fo i le lafu mamoe ina ia tupu maola maolun soifua tau tua i le tua malona pinangalo ia o la mātou whamtalanga le Samuelu le nei tula ia manu teleina lau whaafonga ia alu le tala lei ia le ngata i lea ia umawai ia atu wasa i le nā fo i tu i Samoa ona o le aso sa ua mai atu ia manu teleina le nawa i aso fou o ata wal manga o totoe ia pea le lofa malanga le lei o le Atua ia Manuia tele nei aso soifua mai a Manuia whaafitai. Tātou whai u le talo. Le tua lo mātou te mapa ia. O le nei Sauniga na amatalia mai i lau suafa. Le nei wa whai wina i lau suafa. Whaafetai tele lava e ala i lau wanga le lei ma lau wanga alofa. Le li ie. O le atu ua e mātou le menei. Tātou whatasi ma oi lunga o ara tele vavave mo ainga. Manuia la wa fio le li ie. Wa le nao i mātou le nei tu o le lalolangi. Au i tu e whao le lalolangi. I le tape natu i FAITAU matiute. Fi mai la wa fio tātou ma oe. Ona o Yesu Keriso lo mātou wali i. Lo mātou whao. Amen.